Pembayar di pohon. Kurang asem di beténé, ada pura Besakih. Déno dalang liu nama badi kemo. Wah, nama kali kan boleh ya. Kami itu, kami. Kedatang masih dagang beliné, apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kelet beli dah. Wah! Iki nih. 1272 FG, titiang Pemilihan Bangbangan, mangda nuju Sirah Jebos. 26 Februari, ya. Bintang Wito. Bintang Wito, Bangbangan, menyaksikan mobil Avanza DK 1272 MG. MG, titiang nunas Bangbangan. Mangda nuju Sirah Jebos. 26 Jebos. Iya, menika atur titiang, suksma. Masa buaya gitu. Paksa mantel aku. Ngil ben wong tanah ngon ngidal mai. Ngil banyak sing yang mau Kristus. Nggih, sampean sing menang iki. Ini Pura Gunung Jumar. Ada anak Jumar, Pura. Pura. Nggih. Saya kenalkan diri dulu ya. Dan yang sarai lah. Dan yang siapa hari dan las terus. Terus dengan telepon. Gara-gara apa kudu beda sakit gede sih hilang lapor. Orang-orang dari itu lapor, dia ngayah, ngayah. Dia ngayahkan. Dewa apanya? Pripun ya? Pripun, lulit, lulit. Rai ngayah di Pura Gunung Jumar. Yang penting kamu tinggal gitu, yang niki yang utuh niki. Mbok yang ada-ada yang niki. Jadi kami kok stop, kan nggak apa-apa, jelek, pedalang. Kok parkir, kok ada bergino, oh, bergino, kan biasanya nggak rapi, kok ini dengan bergino ini. Kang yang, Pak, mesin keras, ulang-ulang gitu. Apa kali bergino, mudah-mudah, ini yang, ini. Ini kebisaan, ini kebisaan, ini kita kebisaan, kita ada kebisaan, gitu. Kawetan wangi ring sesuatu kali ini, yang baru ya lah. Kalau baru kene ya nih, asen sih. Udah negak apa bang arah, pemerintahnya jadi nggak murah, masa probino, kok ayas di pohon. Tiga, dua, telu, empat, lima, enam. Gunung Ageng, rengosné di Karangasem. Di beténé ada pura Besakih. Yén dalang, panama bati kemo. Ada nak ring kerja, ada nak ring kapal, ada nak bersepeda motor, lama lah buta. Ada nak bersepeda motor, ada nak bermobil. Jengklang motor dia. Kami itu, kami. Edan bangwa gini bilangnya, nikah anu. Ngejang dari bos ya, Sal. Ini kan itu, jang jalare, jang baju, jang kano, jang jawab, jang lalala, jang. Kamalang kene, jang renteng. Jang renteng. Jang renteng. Ojo yang matakon disaut. Jang renteng. Nah. Sekokong dan cicing. Lu sama aku. Yang sini kalau belum. Yang juga lagi cepat dia tuh mati tengah jalan. Masih enak kan sama dia. Suwun! Sing ada kita anak megaman, boleh bawa. Cang, ya kan kita apa nih? Tepuk tangan dulu, ngénten, nah. Ah, dong. Hei! Toleh icang, toleh, nah, ilang batal, ya. Sing ada. Ini. Dicang. Di bank. Di bank. Di bank sing ada anak begini. Maksud itu kéné-kéné kéngkén. Di bank nak benar-benar, nak. Ya, wani, nak wani, ya, lalu, lalu, sing ada anak begini. Hei, cang cewek loh. Oh, cewek. Iya, coba cek pasti wék. Oh, cewek, coba cek pasti wék. Mana, Kén? Cang jadut. Jadut tuh, kéngkén. Coba cek pasti. Eh! Buang saja nih. Lanjut. Emak. Ngaji, nyang kena hujan. Ini Betara Sang Hyang Hujan, jangan pedun. Apa? Sang Hyang apa? Sang Hyang Hujan. Jeneng Sang Hyang Hujan. Ini nak hujan kayaknya goyang, pecas goyang gitu tuh. Manjat lo kan nemu. Gini nih. Nih kan goyang. Sing kéto carané. Kan kéngkén ah. Nah, jadi goyang gitu nih tuh. Katos jadi. Katos, katos. Bangké ancak. Engkén. Asam urat bangun. Asam urat. Ini Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, ini penguruk nih kira-kira nih ya. Cek penguruk, cang malah cang. Dah. Kéngkén. Cang lagi ibing. Ini ada ibing nah. Sekan. Oh, cang ibing ajak dua, ada nang ibing sudah yang ibing tamsil melon. Aku tamsil orang ini nah. Wah, cang. Bahaya, bahaya. Kija, Gus? Ini nak joh-joh mai tu ujan-ujan boleh. Aduh, nak penggemar Apa? Penggemar. Penggemar calon. Calonarang banyak saja. Oh, gitu. Ya. Melah pang jegég mamunyi, pang luung, apa deh, pang luung mamunyi, pang sing ngawag. Oh. Melajah, nah, selagin masuk. Oh. Ijo. Sekolah. Sekarang tambah sekolah. Tidak percaya? Maksud nih? Oh, saya percaya, Cang. Oh. Engkén ni masuk. Pidan masuknya. Oh, pidan dulu. Engkén. Nanya. Aduh. Ngujang apa kena wék apa ni mai? Nak engal-engalan dan kena. Engal-engal engkén. Oh, bener-bener mulai. Bener? Cang dong traktor. Oh, dong ini traktor. Yo, cang. Jai ngujang kan? Traktor. Bener. Menék nyuh. Menék nyuh? Ngomong lagi jalan. Apa? Siapa sira jak berdua carik lelah tiang di Mas tu. Jeneng. Hei! Awas tadi kéto, kéto ang limo, eh. Main apa mati dapur ya pada ngibut ini. Oh, toleh. Balik nah. Bading. Sing bading nih. Ada kila. Apa nih? Nih ada. Basang ada bener nih. Apa nih kila? Nih, Bang. Yang coba ikan itu. Sing tawang lo. Sing. Sing tawang lo. Sing tawang yang deh. Cang ngabos, sing tawang ké pasang ke dulu. Lihat. Makanya nih mai sebelum mai itu melulur nak ibu eh. Suba. Lulur apa ngonyi? Lulur beli di Jawa. Jawa nyi beli? Oh, di Bali sih ada. Oh, lulur apa tuh? Lulur Lapindo. Wah! Tuh lumpur ada anak rai. Di sini kan ada sekar jagat, betul loh kayaknya. Menyi harus apa lah menyi lulur? Pas kuku. Ke ini nak beli nah eh. Yo. Ini kan ada dua, ada tuh apa ada itu? Bos. Supermarket. Supermarket ada aneh rai ngomong supermarket meni kéngkén cara ni mau belanja kamu. Supermarket kan liu ada Kentucky gitu. Ada alamat. Apa? Kentucky. Hei. Apa? Ada McD, ada Alfamart. Ada kan kelemak-lemak pedagang ada. Supermarket. Supermarket. Oh iya, orang limo eh. Pasti permen lah. Itu. Iya, kencang ya, ya. Ada kasirnya ini ya kan? Toko sakit gedé tuh. Ada toko yang sakit gedé ini. Ada toko serba ada, kok pesius yang ada. Tuh ada toko eh. Weh. Jeneng. Jadi ini kene ini lulur. Eh, memen tangan galung ini beli karpet. Yu gadang si karpet gading aja. Oh, jeneng. Asam di betene, ada pura basaki. Dan ada alang liu nama badi kemo. Ada apa motor? Ada Tuh, ah. Iya. Pak Gajah ini nak nguluk itu gedé. Mana ini kékén mengini apa bisa bahasa Inggris bisa? GWS. Hah? Bisa nih? GWS. Maksudnya? Jadi kayak itu. CGT. GWS bungut yang tenang. Ada yang tang dalam pada ini GWS. Betul, orang anak bungut, oke, CGT gitu sih. Yang gini. CGT gitu sih GWS lagi ya. GWS, CGT. Biasanya hitungan 1, 2, 3, 4, 5 sampai 10. Bahasa apa? Bahasa Inggris. Yeay. Banyak orang GWS, CGT. Oh, lagi kene masuk. Iya. Nih? Masuk. Iya. Sekolah. Iya. Hari Minggu. Kalau hari Minggu udah orang ini masuk. Jangan benar saya. Eh, jangan salah. Udah boleh hari. Jangan salah, itu udah salah, eh. Benar. Iya. Oh, nah jangan benar. Dan saya nak masuk kelas 1, langsung suud. Ih, habis suud. Guruan yang jaya. Nang ujang guruan ini hanya dia kan? Baru masuk, cang takon, cang. Dia masuk ya. Ya, ibu bertanya ya, ya. Begitu? Satu tambah satu berapa, Dek Rai? Oh, ini bisa nyawab harusnya. Pelangnya mata guru, eh. Ada pelangnya mata guru, nah. Guru sakit gedé nih. Yeh, ada guru sakit gedé nih. Masa satu tambah satu sing tawang doang ya dari guru? Eh, satu tambah satu ben mau takon. Bah, ini lu lihat aja, ada sedikit. Nak mula, ada apa guru nak orang contoh pang, dapat bisa hitungan gitu. Boya kéto né mal né kéweh-kéweh no né no. Maksud ni nak gedé pertanyaan? Pertanyaan ai, jadi tawang Désa Bang kan Bu Guru yang Désa Bang dini di Gianyar Benang Kaja, Bu ke Désa Bang. Itulah kalau kamu ke Bang mencari Désa Bang. Kan gitu. Masa satu tambah satu. Aduh, kéweh pecah. Nah, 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 ini begini, mama hitung, hitung, anu hitung bahasa Inggris. Ini apa? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Daerah apa dari Ngiwangi ini? Daerah Nusantara. Hah? Daerah Nusantara. Pariwisata. Oh. Ada Teparbun ini. Apa? Teparbun. Oh, waterboom. Belum tutup. Tadi tutup, Pak. Tawang cang tutup. Nah, nah, ini menggendeng, menggendeng bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ah, cang jadi nah. Ah, cang tadi MC. Dosen ya MC. Host. Dosen nak itu. MC, MC. Maksudnya? Onian siapa? Tuh, patuh. Ayo ngomong. Nah, nah, ini maksudnya. Ngomong siapa? Oh. Ayo, Ida Ratu sareng sami. Kéngkén, ini ben kéngkén tenang ya. Ini bahasa Inggris, bahasa ketua umum ini. MC nih. Ah. Kéngkén coba. Stupid zero. Apa? Stupid zero. Stupid tuh nih. Oh. Zero. Nah, apa? Example. Contoh. Udah. Apa? Selamat malam. Good night, melang ada yang bungut nyinang. Nah, dulu saya debok, tinggal kena. Good night. Ladies and gentlemen. Woi! Saya dalam ini. Ibu, bapak-bapak dan ibu-ibu, ladies and gentlemen. Hey, gentleman. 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 Is that? I want to sing a song. Hey, I want to sing a song, besik song, eh? Aku ingin menyanyikan lagu-lagu. I want to sing a song, a song. Ping dua nya, Lisa. Nah, besik, I want to sing a song. Oh, ini kan maksudnya? I want to sing a song, a song. Saya ingin menyanyikan lagu-lagu. I want to sing a song, a song. Nah, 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 nanya kamu di song apa? Marotuni cang yang jak tulis ya. Tapi biar itu. Saya bisa bahasa Inggris ya. Kéngkén. Yo, ayo. Kok jadi mas ya? Heeh, benar. This is a mas, yes. As you look hijau. Hah? As you look hijau. Dia ngomong gitu? Saya? Begitu? I want going to Ubud. You know Ubud? No. You ask, ask on me. Apa? As, as me? Oh, ini si takon. Ah, as, as me. Ya. Kenapa, Ben? This is a mas, you know? This is a trip, this is a trip. Apa tuh? Jalan. Oh, jalan, gitu. This you go. Go? Go. And you pertigaan, go. And terus? You pertigaan, go. Bisa. Mungkin. Apa mungkin? Togog. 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 Bisa mungkin. This is. This, this, this. Good. Ngamut ya. Ini bahasa Inggris, bisa bahasa Inggris tuh. Boleh mancing mau ya. Kéngkén ni ibu kan yang ngerti nanya ada orang ni, apalagi turis. Bahasa Bali nak kata bahasa mana? Kéngkén. Jauh bodoh. Mai, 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 mai. Bahasa Inggrisnya go, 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 go. Go, go, go. Di, di, di. Go, idungan sada. Salayu, layu, layu. Cén bahasa Inggris itu? Yoi. Yoi, kan? Bukan sana dulu lagu naik. Yo kan nak, kamu kan yang di Jakarta, yang di Jawa tuh. Begitu? Bali, ya. Oke. Yo, idungan sada. Kaya Lanjut. Tulang sauripe ngelah celana besik. Woi! Melah celana besik. Becik, gitu, nak nginjek melah celana besik, tahu, wek, wek, gitu, bunyi. Aduh, cakap mengening, nah. Aha. Ayu. Yang kayak gending, nah. Ke sana kemari membawa alamat. Woi! Alamat. Hah? Alamat. Sing Alfamart, Alfamart apa ni beda? Nyebuk bungutnya. Begini. Ah, orang, ah. MC. Inggih. Ini dialah lagunya. Dingehnya dia menggending. Kalau tidak mau dingehnya mulih. Adi mulih orang Cina, eh? Ida paksa nak ningang masih ada pitan. Ngapa bungut cadas? Nggih. Seneng. Suksma. Ye. Lagunya? Dék Uli. Dék Uli kurang lolo. Wah! Apa orang itu? Kurang lolo, Dék Uli kan. Mantap kalau ada beli lo. Oh, beli Lola. Ah. Oh, apa ganti? Ah, bungut ni ganti apa orang yang ada beli lo? Eh, agak kasih ngomong. Ah! Jorok nama. Orang jorok. Mah? Ya macan nak jorok, nak lolok, tu nak luung. Lah saya. Lolok ama ya. Dengok nah. Oh. Ajar, ajar. Oh, lolok. Oh. Macan nak, singkat-singkat. Bahasa ni. Oh, mas kita bahasa ni. Oh. Sambil di sini paling di tapak sirih. Tadi nu anu apa? Apa dah? Kami nasi di paring. Kami beli. Ini nasi di pasiring. Tapak siring. Ya, di tapak siring udah melen-melen munyi nah. Keken. Aduh, aduh. Di tapak siring sampi apa mama anda, Bang? Apa? Ape? Maksudnya? Iya, ratu bapak mau kau. Ratu danang kok gede saya ada padang ape bang sampi. Ape bang. Oh, apa? Ape bang sampi. Sugih. Sugih bang sampi ya, gue sugih. Kéngkénang bang tiang lakar madaya ngelah somah nakal buka beli. Ketara, ketara, suba ping pindo ngajak somah pisah ke bungalo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih kanggo. Tali latar. Joget, joget. Ada. Jaja satu jaja uli, tiang buduk tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduk tekén beli. Nguda tumbén tiang buka kéné, rasa buduk tekéning nak wani kapirasa. Jaga cinta mati. Bila kita memuang beliné, kedatang masih dagang beliné. Apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kelet beli dah. Wah! Pek dua orang jorok. Aduh. Kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kelet beli. Wah! Ya, ibi di macan ada nak ulung kelet ya lah. Oh, bapak. Oh, kelet beli ya murah barak. Bukan barak lah, oh, barak barak ini. Jeneng. Wah, jorok. Jorok, jorok. Wah! Nah, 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 jangan joget ini, nah. Aliang aja ini tadi. Nah, jadi ada jogetnya, nabeng. Apa? Nabeng. Ngipi. Coba napa lebih marah? Marah sepak lolo. Pasti apa masih tahan ya, Bang? Ah, gitu aja. Goyang nih, goyang nih. Iki nih. Ah. Ah. Jangan, jangan, jangan. Stop, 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 stop. Wih, Gus. Gejala awal nih, kan langsung itu. Oke. Tuh. Kasih bawah, tuh. Ini apa nak ini lebihan seni? Hah? Cini-cini ngongko kedua gitu. Oh. Kasih bawah, tuh, nak musuh apa ayam, kasih bawah. Kok ada benci ini, cini, tuh. Cen. Kok ada upara cacan, gitu. Ke dalam, ya. Edi. Anu tak kasihan, mana? Madé rai Nah, pang kéto, nah, swadarman raga dadi dini, dadi sisia. Oh, jani lepas. Rwa bhinéda di gumi nak sidang pasaksi kéto. Saja, lo. Ada liang, ada sebet, ada liang, jadi ngiring ida. Ada sesuatu. Ini apa dana pengembit ada alas ini sih. Saja, raga nak dadi sisia nang alas, apa pun ajak ngiring taksi. Benar. Terus ané pas, ané manggalaning jaga alas. Jaga alas, pas udah yang tahu mai. Lo ada sayang, ada yang ibu. Paksi madugama sakti saja perintah. Saja pesan. Bangsa nyén raga né kira tanduk sakti nyén nang liwatan tanduk. Benar kéngkén jani. Yaning kéto jalan lima. Jua dabdaban. Jalan angkit, angkit, lelang mo. Benar. Nah, jalan, jalan, jalan mo.